Il était une fois, dans une forêt lointaine, une de princesse à la peau blanche comme la neige qui vivait un rêve éveillé avec sept petits compagnons. Mais écoutez bien, cher auditeur, Blanche-Neige craque. Parce que derrière le décor, c'est pas la fête au village. Et oui, pour les 7 nains de jardin, la récréation est terminée. Et voici Blanche-Neige en furie. Et voici Blanche qui se lance dans un monologue, tout en faisant les corvées. Vous croyez que c'est un spa ici? Que la chaumière se récure par enchantement. Ça fait 6 mois que je ramasse vos pioches, que je désinfecte vos lits, et que je passe la serpillière derrière vos bottes pleines de boue et de suie. C'est fini le temps où je chantais avec les écureuils en faisant la poussière. Aujourd'hui, l'oiseau bleu, Au son cri, l'oiseau bleu, il a fini dans la marmite, a fini dans la marmite. et le balai, je vais m'en servir pour autre chose que le plancher. Attends qu'il rentre tous les 7. J'étais censé être une princesse, Être une princesse, pas la chef de chantier. d'une colloque de barbus soupés. Je vous attends de pied ferme ce soir. Je suis Blanche-Neige, pas votre femme de ménage en CDD. Oh, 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 oh. On doit parler, si on est marre, je suis pas une goniche. Là c'est moi qui parle, on écoute et on step point final. Toi prof, arrête de m'expliquer comment on tient un balai. Avec tes mots savants et ton air de savoir fait. Théoriquement, substantiellement, mais t'étournes un peu. T'as beau être le chef, tu m'en les cheveux bleus. Range ton dictionnaire et sors donc la poubelle. La science infuse de prof, ça n'aide pas la vaisselle. Ma chère Blanche-Neige, je vais me faire le porte-parole de mes compagnons. Ton ignorance est un cas d'école où tu perds toute raison. Tu fuis un chaton qu'on jouait l'idole dans notre boussole. Si mon cerveau te fatigue, sache que ton oisiveté est le seul concept logique que j'ai du mal à accepter. Toi grincheux, le mal aimable qui fait toujours la tête. Si t'es pas content, va donc vivre dans une boîte de bêtes. Tu râles sur la soupe, tu ronchonnes sur le temps. À côté de toi, un orage est un moment charmant. Souris un peu grincheux, ça te décoincerait les rideaux. Je te sers ton café dans un bol tout vide. Quand je lui pense qu'on était bien tranquille avant que tu ramènes ta fraise, avec tes robes bouffantes qui prennent toute la place à l'aise. Tu parles de mon visage, regarde un peu ton propre sort. T'es obligé de te cacher chez des nains pour éviter la mort. Atchoum, c'est plus possible, j'ai le salon inondé. Des éternuements font s'envoler tous les rideaux d'un gounet. J'ai repeint les mûrières, et là c'est le désastre. Tu propulses tes microbes jusqu'au plafond vers les astres. Mets un masque, un scaphandre ou bouge-toi les narines. Tu vas finir par faire s'écrouler la cuisine. Ouratchoum, désolé si ça sent dérange madame la princesse qui attend qu'on pioche le diamant pour payer sa paresse. S'il a le nez qui coule, c'est qu'il posture au fond des trous. Pendant que tu chantes avec des oiseaux qui se foutent de nous. Debout là-dedans et dans bien, c'est pas un hôtel ici. Tu dors debout, assis, et même quand tu dis merci. J'ai failli te passer à la machine par erreur, confondu avec le tas de linge. Quel malheur. Le prince charmant va arriver, toi tu ronfles encore. Réveille-toi, dormeur, ou je te fous dehors. Dormeur, pense que tu cries si fort que tu fais refouir un régiment. Laisse-le y rêver en paix, ça nous fera un bon moment. Tu te plains qu'il
Mais quand tu ouvres la bouche, il regrette que la pomme de la reine n'ait pas été plus louche. Rouge et timide, ça me saoule dès que je te demande au sel. C'est pas une demande en mariage, c'est juste formel. Tu te caches derrière les meubles, tu disparais dans l'ombre. À force de te chercher, je me cogne dans les décombres. Prends un peu d'assurance, caresse donc ton bonnet. C'est fatigant de parler à un homme qui disparaît. Il rougit par pudeur, pas parce que tu l'impressionnes. C'est juste qu'une princesse si agressive ça détonne. On t'offre le gilet, le couvert et tu nous traites de niais. La modestie c'est un mot que ton miroir a dû oublier. Et toi joyeux, ta bonne humeur constante commence à me fatiguer. On ne peut pas chanter quand on a les pieds fatigués. Il est 6h du mat, arrête tes claquettes. Laisse-moi respirer un peu avant de faire des pirouettes. Ton rire est un peu strident, sauf tout le lundi. Un peu de calme, joyeux, ou je fais une maladie. Et joyeux dit qu'est dommage de voir tant de venin dans un si joli corps. Tu critiques ma joie, mais c'est toi qui vis dans le mort. Je rigole car je sais qu'on va bien finir par te marier. Et qu'un pauvre prince devra lui te supporter toute l'année. Quant à toi mon petit simple, t'es mignon tout plein. Mais c'est celui qui plaît, ce n'est pas très malin. Tu me regardes avec tes grands yeux et ton sourire niais. Pendant que tu sais de bosser le chat avec un balai. C'est un effort, essaie de ne pas tout casser. Ou je m'envoie en stage chez la haine beauté de quai. Je ne suis pas que simple, je suis juste de goûter. De voir qu'une beauté peut avoir tant de méchanceté. Tu te caches ici parce que personne ne peut t'encadrer. Même ton miroir magique a dû finir par t'insulter. Il manque de générer, c'est avoir compté mieux vaut une cabane by la LA. Je suis une princesse, brave poniche de service. Vivre avec des nains, c'est mon pire supplice. Je sature au boulot, maintenant à la maison, c'est vraiment trop de boulot. Miroir, mon beau miroir, dis-moi sans détour, comment je fais pour finir avec ces sept là tous les jours. Je sature au boulot, maintenant à la maison, c'est vraiment trop de boulot. Miroir, mon beau miroir, dis-moi sans détour, comment je fais pour finir avec ces sept là tous les jours. La spoileuse est stressée, elle a le teint de craie et des goûts bien froids sur tes jupons, tes oiseaux et tes manières. Les filles, c'est chez nous, on n'est pas terroturiers. On rentre du boulot, on a le dos en vrac et les pieds dans l'eau. Y'a pauvre qui fait la son mais qui s'en met des pinceaux. Et santé qui essaie de manger avec un râteau. Blanche-Neige s'arrache les cheveux, c'est pas du gâteau. Finalement, le prince arrive sur son cheval blanc. Il voit le bazar et s'enfuit en courant. Blanche-Neige se marie, tant pis pour le château.